Onde apa lah di Pulau Jawa, onde apa nan di tanah rantau. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official, abatamu Jo Siril Asmara. Halo Pak, jangan sampai lupa ya Pak yo, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke Pak. Allah di tangan anak kotor. Oh ada ladang malang di tangan anak kotor. Bolehlah batanam larang Jawa, ladola muda. Oh bolehlah batanam larang Jawa, oh ladolamu muda naik. Onan tadilah kaset, olah nomor ladu. Oke inilah masuk larang rantau. Olah nomor latigo. Oh tolong Pak, oh dia lah jangan
Oco itu kata orang nan banyak sayolah kalian nambah duo. Oh kata sampai na banyak pulang barang ke orang nama samo. Oh barang ke orang nama samo na banyak laba balik pulang tinggal lainnya sarumah. Nyona oh tinggal lainnya sarumahnya nan malam semalam itu alala tidur sarumahnya di sinan kalau dilihat. Oh sakalo lalo hari siang nam pagi sepagi itu antara kutai Pak Joba dan Santi Dewi lai serius rumah tangga tuan. Oleh seriusnya rumah tangga ndak ada tangka batangka, ndak ada gaduh bagaduh, itu kalau dipandangi. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, tumpak di badan diri kutai. Oleh nyo rajin bau sao, nyo tatap menggalikan. Oba beloknya mencarikan arahnya ke daerah muko-muko. Itu bangga dan diriku mutai tuan. Oba belok arah ke muko-muko. Coy itu kalau dipandang indak to bilang lama bana ndak guna dihitung lama. Abi harinya baganti hari tumpak di badan diri kutai semanjak babini badaninyo semanjak menambah bini baru. Oh semanjak nikah jo Santi Dewi. Oh rasa kila mulai tinggi, rasa kila mulai sondai ikan tiok manggale tiok rugi. Itu nasib badan kutai tuan. Oba itu nasib badan kutai tiok manggale tiok rugi di sinan kalau kok dipandang. Hondak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana disiko kalau dilihat. Agak saja di badaninyo maalun badan si kutai de awaknya manggale rugi juo laman unggak kredit oto la 2 bulan di manunggak tuan. Olah 2 bulan oto menunggak latibonyo orang dialer ke rumah badan kutai. Iyo ke rumahnya di daerah Tumayo Lubuk Ubay Indopuro. Oh ketampe badan diri desi itu kalau dipandang. Oh sinan bakato badan desi dangakan bana dirang sorum, dangakan dirang penarikan, darakan di orang meminta piti. Oh suami ambolun balik-balik lah ado anggaran 8 bulan ninyo na ado pulang-pulang tuan. Oh inyo ndak ada pulang-pulang ma itu kata inyo tadi mendengar kata rupo itu.
Onde ibu dangakan bana dangakan de ibu esi kok sempat bu ndak jawab bayi anggaran 2 bulan lagi. Oh sahabat tamu otonako kami amankan dulu ke showroom kami bawa dulu ke showroom bila ada buli oto diambil ba itu kato badaninyo. Ondak guna dietong lamo baru menjawe badan desi manangka rancak lah kato penarikan manangka elok lah kato orang showroom. Yo asanyo lainyo di maka baik nanambo manurui sajo ba itu kato badan desi tuan. Oba itu katonyo badan desi ndak guna to etong lamo bana ndak perlu to bilang lamo. Agak saja di badan inyo maalun badannya tadi di sinan desi to tinggan to japui badan si kutai 2 jo upiek Santi Dewi tuan. Aduh jauh piak Santi Dewi dek pencarian bertambah sondai lalain gaya badan desima badan Santi Dewi lalain caro mengece. Onde dangan lade abang danga kato bang simaan buni dangakan kato badan ambo. Kok lai sabana-bana sayang abang ke Santi Dewi kok sabatu sayang ke Santi. Coba balik abang ke rumah bini lamu abang carikan bini lamu abang. Ba itu kato badan Santi nak nio dipakai 2 bang. Oh Santi ndak nio do bang dipakai 2 ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lamo tamanuang badan kute yonde dia kandung Santi Dewi. Oh kok mangat sampai cuy itu bana dulu Santi namu dipasang 2 kini manga basuruh bacarai aku sabab karanonyo. Oh mandanga kato bupa bantu itu onde dangan lade abang mangko basuruh cari abang jobini nalamo. Ndak talok di badan diri Santi dipakai 2 bantu itu kok sayang abang kabake bini tu abang carikan badan diri Santi kok sayang kabake Santi. Oh carikan bini tua abang ba itu bana kato Santi kato sampai sabantu itu menjawe badan si kutai kalau coy itu nangka elo. Bari izin ambo balik ke rumah tua ambo pai ke Indopuro ambo carikan bini nalamu ba itu kang ato olah badan si kutai. Oba itu kato badan kutai barangke kutai dari rumah Santi Dewi. Oh menuju daerah Indopuro.
O menuju jo daerah Indopuro di sinan kalau kau dipandang dak guna to etong lamo bana. Ondak para lulo do to etong lamo to bajalan tarui juo di manyo to tiboan la sampai oto kesindang tuan. Olah sampai oto ke Sindang Lape Nagari daerah Sindang menampu si Bukit Dadok Lape Nagari Bukit Dadok Latibo to di Lunang. O satu Lape Nagari Lunang alat sampai oto ke Kumbuang Lape Nagari daerah Kumbuang menampu daerah Talang Kubu tuan. O menampu daerah Talang Kubu Lape Nagari Talang Kubu Latibo to di Tapan. Satu Lape daerah Tapan menampu timbangan oto tadi Lape Nagari sitimbangan Latibo di Sungai Kuyung satu tibo di Sungai Kuyung. Menampu daerah Sungai Muru Lape Nagari Sungai Muru Tababang Sikelo awas adola lapo wace Minang Lape no lapo wace Minang. Yo nampak la simpang Bukit Teme Latibo di Pasai Indopuro Tarui Oto Kepalo Banda Lape Nagari Palo Banda Latibo di Lubuk Ubay tuan. O Latibo nyo di Lubuk Ubay baranti oto di laman rumah turunlah badan diri kutai setelah turun badan kutai tumpak di badan desi tadi. O satu nampak suami tibo coa biasonyo coy tujuo keadaannya ambil anak ye putih segalenyo bue anak ye temani minum lalai bang badan abang. O anak Latibo dake kutai nambah namo Buyong Gazali anak la cadik sekutiko onde apa dengan bana. Mengapa ndak balik-balik rusak kopai oto awak mangkonyo apa ndak balik pai. O mangkonyo awaknyo anak babalik ba itu bana ko dipandang nak guna to etong lamo. Ho indah disiko di palamu onde nak kandung lah sayang apa onde nak kandung Gazali mangko apa lah mek babali apalah jale bau sao. Yo apa majale manggale ikan tentu lambe apa babali ba itu kato badan kutai tuan. Oba itu kato badan kutai hari bertambah petang juo petang bajawe dengan sanjo sanjo bajawe dengan malam. Yonan malam semalam itu dietong badan dirinya lalalo anak dipandangi. Yo satu lalalo badan anak mengecek badan si kutai onde dia kandung dia si dia danga di desi elo elo. Sainggo iko untuang awak dulu kok lah turun nambo dari janjang lah tibo di laman rumah lah jatuh tangan lah dia.
olah ambo laci Layat tu talaknya ambo cie mendengar kata bantu itu memanuang badan si desi onde abang nangakan bana indak bersabab bang makarano ndak ada salah badan ambo mangakok desi bertinggalkan bang Oh mangakok desi bertinggalkan wa itu bana katoinyo mandanga kato cuy itu onde dek kandung desi dia nak guna lo itu dibaca abi untung bercerai dulu. Abi untungnya bercari dulu jangan itu lo nanti tanya barangke badan diriku tay oh satu barangke badan ini maratok badan si desi ndak masalah badan awak mangakok dengan si bertinggan bangai. Mangakok desi bang abang tinggalan ba itu bana katoinyo la jago orang sekuliling naninyo desi menangi aye mato badarai-darai mau hujan labe aye mato maratok badan si desinyo barangke badan kutai barangke dari Lubuk Ubay menuju daerah Lubuk Pinang Mae. Menuju daerahnya Lubuk Pinang dak guna to etong lamo bana dak paralu dietong lamo. Disiko kalau kok dipandang agak sajo di badan inyo yo agak di badan inyo tadi panek dek lamo to jalan di mau to tibon yo latibo to di daerahnya tu Sungai Muru manampu daerah Bukit Buai ndak lama to di jalan sampai katapan noto tangadi mai. Mas sampai katapannya oto tadi tinggal noto tibo ditapan to bilang nasib si desi. Inyo menangi-nangi juo maratok badan dirinya nanyo tinggal di sikutai. Jagolah anak badan inyo nama-nama Buyong Ghazali onde ibu dengan bana manga menangi badan ibu. Yo aku sabab karanonyo makonyo ibu lama nangangi buai. Mamangkonyo ibu bula manangi mandanga kato rupo itu sinan bekato badan desi onde nak kandung Ghazali. Mangko manangi nak badan ibu la malang tiba di ibu la nyotinggan di badan apa-apa ndak mungkin balik lagi. Bajunyo bau nak kasadonyo apa
apa ndak ado pulang nangai na mana napa na indak kabalik-balik ndak ado kabalik lai tempe awak menanga ketocu itu anak atolonyo menangi honde ibu sayang jo Gaza ibu sayang Gazali neko iyo la buai apa kepai ko nak kabalik apa Gaza jo siapa awak mengadu Mbak itu kato badaninyo mananginyo jo anaknyo Memenangi lainnya jo anaknya di sinan kalau kau dipandang sedang menangi jo anaknya tingganinyo sedang menanginyo sedang tangi-tangisan to japui badan buyung kutai malah tiba to di daerah Kumbuang lape nagari daerah Kumbuang lah sampai oto kalunang alala tibo di Silawi oto tarui kalau buat pinang Moto lah tarui kalau buat pinang dak lama to sedang jalan sedang oto bajalan juo sedang bajalan oto tadi yo tiba waktu yo jangkonyo sampai oto kalau buat pinang Lape oto kalau buat pinang satu lah sampai kalau buat pinang baranti tampe Santi Dewi satu baranti tampe Santi Dewi lah turun badan dirinya baju dibawa kasadonyo jagoan upiak Santi Dewi jagoan upiak Santi Dewi di sinan kalau kau dipandang lah jago upiak Santi Dewi pintu terbuka sekutiko lah naik badan buyuangku satu lah naiknya ate rumah alanya duduk di kursi ayat talata di Santi Dewi talata ayatnya di Santi Dewi seto talata ayat tadi tanggung sanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro di sinan kalau kau dipandang ma'alun saja badaninyo kalau na badaninyo tadi kalau na badan Pak Buyung Kutai sadangnya duduk juo hari bertambah malam juo na malam semalam itulah tidur badan dirinya satu lah tidur dari lalu alanya jago sakutiko pagi-pagi nyolah jago nang kutai langsung manggale
Onang kutai langsung manggale, inyo manggale tarui juo. Abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan, lasa bulan jo 2 bulan. Iyo laku tai sudah cari, iyo baduo jo bini tuo tuan. O tinggalan kutai sedang manggale to japui badan diri desi nan tinggal di Indo puro 2 jo anak badan inyo. O inyo sedang bamanung juo kadayo badan awak memang ado modalnya tinggana lah kadayo lay badan kita harapan bagi suami tepaso bakadainya di rumah. Oh manggale rokok dengan minyak 100 menjual gas cukui jolado dengan bawang mencari bakat sehari-hari tuan. Oh mencari bakat sehari-hari bakat toinyo sekutiko onde nak kanduang gazali parangai jana nak banyak-banyak karano apa nak ado. Oh anaknya sangat mengarati yo indak to bilang lamo bana sadangnya duduk pakai jo anak. Onyo sadang duduk juo tiba orang sorumpai panarekan tuan. O satorang tiba orang sorum ke rumahnya mengecek kabake badan desi onde uni dengan bana lampi dake-dake ni 5 bulan menunggak oto badan uni. O kato sampai sabantu itu menjawe badan diri desi onde dengan dia elo-elo. Oh kalau batamu oto di suami uni ko ambil lah mola itu bukan tanggung jawab uni. Inyo jo uni lah bapisah dia. Oh inyo jo uni dia lah bapisah nak bisa lah uni membayar ba itu kato badan inyo. Mandanga katoco itu lasanang hati rang sorum barangke rang sorum tadi menunggu oto batamu asa batamu oto dikutai oto nyambi hodirang sorum indak to bilang do bilang lamo derang sorum malah barangke dibilang badan dirinya iyo lainnya upi desi onde nak kanduang nak sayang jo mande laka malang nak tiba di apa ko sempat oto batamu lah jale oto nyo ambil dirang sorum jo apa kamangga lena Ojo anyo apa kamangale wa itu kato badaninyo. O inyo menangi jo anaknyo tekanan nasib badan kutai co itu badan. Oh diri lainnya oh
Ndak guna doto etong lamo, ndak perlu dietong lamo bana. Agak saja di badan ninyo maalun upiek smas desi tadi dua jo anak badan ninyo. O sadang menangi ate rumah bakato keluarga badan ninyo. De nak kandung dengan bana kan bana desi. Mengaju oleh piek menangi rumah lah gadang bantu iko kok tanah lah 20 modal kelai ada tinggal mengaju menangi piek. Mama ngalo awak kemenangi bodoh dia po badan desi ba itu bana kato inyo menanga kato rupo itu. Onde danganlah dipemilih badan desi mangko menangi badan ambo ibo jo dia apa gazalinyo sawakatu nikah jo ambo jo nda buru menggalikan jo nda buru bau sao. Kini ambo dulu kok di kana rumba ambo kok dindiang pelupu umanan sangat buruk bana. Kini dari dindiang pelupu la rumah tembok bantu iko kok tanah tawali pulo kok oto la 20. Maba pisai nyo jo ambo kok sempat nyo tarik oto di dia ler jo ala kutai kamangang alema Majo alainya kabausao mendanga katorupo itu menjauh keluarga dari badan desi itu bukan urusan kita kok mati lainnya kok sayo lainnya. Mangalo itu piak nambah tangian kini aben jo anak elok paliaro anak sampai gadang. Mandanga kato rupo itu bakato apa ma badan diri anak kabake ibu badan ninyo onde ibu sayang jogaza onde ibu manjoga zali kok dapet kanda badan ama badan gazali apa babali cobi aso buai. Yo apa babalik ndak buco biasa jana palamo dari jauh dari Gaza kok dapet berkumpul bentuk dulu malik menggali apa dah kok Gaza. Ba itu kata badan anak mendanga kata cuy itu bertambah lulu hati desi Batambah lulunya hati desi mendanga kato anak di sinan kalau kok dipandang mandak perlu toetong lamu indak disiko di palamu ndak guna toetong lamu bana tinggal desi jo anaknya to japui kutai kalau buat pinang dijapui lah kutai ke daerah Lubuk Pinang sedangkan badan dirinya agak sajo di badan kutai maalun ninyo sedang menggali taruiju awak lai rajin bau sao tapi malang tibo di kutai rasaki lah mulai tinggi pencarian lah mulai sande menandoan rasaki lagak tinggi menandoan pencarian sande kalau nyo sadang kamanggali
Nambiasonyo kutai manggale tio manggale pasti baruntung kini manggale acok rugi Yo kini manggale nyola cok rugi pado balabo ba itu bana badaninyo mandak guno to etong lamo bana biari baganti hari biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan ala sabulan 2 bulan Yo inyo manggale tarwi juo ado harinyo sakutiko lamalang tibo di kutai Atandonyo awak lamalang batamu kutai jorang sorum Batamu lakutai jorang sorum satu batamu jorang sorum nyo ambil kunci kontak oto nyo paci dirang sorum onde pak kutai dangabana la dake pak 6 bulan setoran oto ndak babaye kini koto kami bawa kami amankan dulu kadialer Ba itu kata orang sorum ndak bisa kutai manjawe oto nyotare di dia ngaler Yo tola nyotare nyo adi dia lerala nyo ambil dirang sorum tinggal kutai baman wong sorang Yo akadayo badan awak di sinan kalau dipandang Yo agak di badan kutai tadi yo tola nyo ambil di dia ler jo apo awak kawa usaha ba acaro kita manggali Mamanwang juo duduk sama seorang kopiti lainnya ado tapi ala nak mungkin membali oto nak bisa piti cuman sado sadeko ba itu kato hati nyonyo ambie onda babang alie Nyobali onda babali onda nyobali onda repo bekas ba itu kalau kok dipandang nyo cari keranjang ikan lah pakai keranjang kutai balik lah balik ke dasar bantu dulu manggali kutai pakai onda Mamanggale inyo pakai onda ba itu bana dipandangi di sini ninyo babalik ke tampe Santi Dewi Satu babalik ke tampe Santi nampak di Santi dari jauh inyo babalik pakai onda pakai keranjang di belakang Nambiasonyo suami awak balik manggale pakai oto kini jonda nyoba bangali pak Yo kini jonda nyoba balik talata onda di laman rumah satu talata di halaman kutai lanai ate rumah satu tiba di labuh pintu baca assalamualaikum menjawi orang ate rumah Waalaikumsalam katona nado Yo kutai lah duduk di kurisi barunya duduk badan kutai lo nado ayat talata batanyo pie Santi Dewi
batanyo laupi Santi Dewi onde abang dangakan bana dolu manggale badan abang manggale pakai oto yo kini jonda abang balik di mako oto batingan bang di mako oto bang abang tinggalan mandanga katoco itu di sinan kalau dipandang menjawe badan diri kutai onde dia kandung dia dangabana mangko babalik pakai onda otonyo tarik dirang showroom otonyo ambil di dialer lalimo bulan karidit ndak babaye batamu oto jorang showroom nyo ambil oto dirang showroom dek karano piti laya doa bang Bali onda sekali biar manggale pakai onda di Madia lah manggale dulu pakai onda sama laki awak bermodal kok lah bermodal oto diambil ba itu kato badan kutai sedang mengecek kutai cuy itu aja awak pan Santi Dewi sedangkan ada oto bang lendak terbaik kredit dopo lagi kok kini banyak kali pakai onda kebalungguan lo dulu piti kau untuk mengambil oto itu cerita tak mungkin ba itu kato Santi Dewi ba itu kato Santi Dewi ndak guno to etong lamo ndak to bilang lamo bana de inyo ala rupo itu lagak lain bantu Santi Dewi ndak acu bana bake kutai ba itu badan Santi Oba itu badan dirinya ialah upi Santi Dewi ndak coba nak kasih kutai coy itu nyo di ndak guna dia tong lamo ndak perlu to bilang lamo bana oh agak sajalah di badan inyo maalun badan inyo tadi oh kalau na badan tu manyo upi tu Santi Dewi inyo lalalo masuk kamar kutai bamanuang dikuri isi aku tai bamanuang jua dekorasi sedang bamanuang ka bamanuang kok mato mulai lama ngantuk dek mato lama ngantuk nyopai ke bilik dalam
Hosato tiba di dalam bilik laloklah badan diriku tai la punggung sajonyo adoan la lain bantu pai Santi Dewi Tuhan. Ola lain talanggam badan inyo, la lain rupo jo tampan ba itu sifat badan inyo tumpak di badan diriku tai tabayang ngupiak si desi sarato jo anaknyo. Oh tabayang elok bini tu, tabayang jaso bini lamo kalau si desi dahulunyo. Oh walau manggale awak rugi, walau babalik nak papiti, eloknya coy tujuo ndak berubah badannya kabake kita ndak ada tingkah berubah. Oh mangecek tatap lunak juo jauh bedanya pak jo Santi Dewi Tuhan. Oh jauh bedanya jauh piak Santi Dewi ba itu kato hatiku tai tapi ba mangaban awak ko malu dimintu. Oh tapat so diam badan kutai inyo lalu di bilik dalam nan mato kutai nak namu lalu bantunya bantu orang tidur mato picing hatinya damam pai. Oh mato memicing hati damam ba itu kalau kau dipandang nak guna to etong lamo indah disiko di palamu. Oh sakalo lalu hari siang paginya kalau dipandang nang kutai ala jago lalu. Oh nyo ganti pakaian nak nyo lain nyo biasa nyo ganti pakaian duduk lain nyo di kurisi. Biasanya kalau lah duduk ayat terletak di meja dakik kutai. Tapi kini kalau dipandang ndak ada ayat terletak dek lamu ayat terletak kutai barangke pai manggale Tuhan. Oh barangke kutai pai manggale barangke inyo manggale belok balai ba itu kalau dipandang. Oh sadang inyo di hati onda lamo juo bapikir panjang badan kutai kok coy ko agak kaonyo mungkin sansaro badan ambo Tuhan. Oh mungkin sansaro koma badan amboco itu kalau dipandang nak guna to etong lamo nak perlu dibilang lamo bana. Oh di sinan kalau dilihat sampai ke pasar badan kutai. Oh inyolah mulai menggale ikan lataan ditampeknya nyusuruh anggota menggale ikan aku tai duduk di lapau manuang sedang mengopi sama seorang Tuhan. Oh sadang mengopi nyoa sama seorang awak mengopi juo nananggota di tengah pasar disuruh menjual ikan ba itu kalau dipandang. Oh ndak guna to etong lamo ndak perlu to bilang lamo bana biari sari itu nanikan lai tajua. Oh pitilah nyo ambil di sikutai babalik inyo nak nyolai balik ke rumah Santi Dewi. Onda talata ditampeknya Tuhan.
Onda talataknyo ditampeknyo nang kutai langsung kalabur rumah baca assalamualaikum alaikum salam kata orang ate rumah. Hola naik kutai ate rumah satola naik ke ate rumah. Oh bakato badannya upiak Santi Dewi onde abang dangakan mana leyabikan bang di Karanjang kato sampai serupa itu. Insya Allah dia Tuhan menolong layabikan di Karanjang mandangaikan layabi talata ayat temani Tuhan. Oh talata ayat temani ba itu kalau dipandangi iyo ditampek badan kutai mulai lainnya kakak minumlah badan buyung kutai. Yo sadangnya minum kok dipandang indak to bilang lamo bana nak lamo inyo sadang minum sudah minum inyo kamandi ba itu juo nabi aso Tuhan. Oba itu juonyo anam biasa di sinan kalau dipandang indak guna to bilang lamo nak paralu to bilang lamo bana. Oma alun saja badan kutai sudah mandi ganti pakaian bakato badan Santi Dewi leado piti bang kato Santi. Onde dia kandung Santi Dewi kok piti dia malaya do tapi jangan diambil abi itu modal menggali ikan. Oh di sinan kalau kok dia pandang nyoagi piti kabalanyo ala kato Santi Dewi anak kacukui ko sebanyak iko awak kembali subang bagai kembali cincin bagai kembali baju bagai piti sedeko abang agi di maka sampai bang piti nangko nyo tambah balik di kutai piti nyo ambil di Santi Dewi inyo lapai masuk kamar Tuhan. Yo inyo lapai ke bilik dalam seto tiba di dalam bilik Santi Dewi ala lati dua. Satu lati dua badan inyo hari ada pukul 9 masuk lo kutai masuk kamar satunya tiba dalam kamar tidur ko dia badan Santi indak do Santi kaman jawe dek Santi sadang lalu juo nani inyo langsung bagole lo badan buyung kutai sakalo lalo hari siang nam pagi sepagi itu Santi Dewi pai ke pasar yo pai ke pasar badan inyo nang kutai pai manggale inyo pakai Honda inyo manggale belok bangale Tuhan. Oh inyo manggale belok balai di sinan kalau dili ndak guna to etong lamo bana ndak paralu to etong lamo tumpak di badan Santi Dewi naninyo tiba di pasar mulai balanjo Santi Dewi ba itu bini olah badan si kutai. Oh sadang balanjo badan inyo balanjo badan Santi Dewi. Oh indah dibilang lamo bana anta malang anta lamu jua.
Olah muju badan santi dewi batamu inyo jo kawan lamoy inyo obat tamu nyo kawan lamo iyo nang kawan lamo santi dewi pacar lamo nyo banana batamu samo mabali bali baju nyo samo bana babalanjo Osamo babalanyo pak badan inyo bakato badan namudo tuon dedek kanwang santi dewi bali baju kodiek badan santi mencalik badan santi dewi nyo pandang mana elo kiro nyo pacar lamo santi tuan Okironyo pacar lamo santi pajatu aslinyo anak lubuk pinang yu siako gala jo namonyo siapo gala namo namudo oba namo si buyong ison itulah namo namudo tu menjawe badan santi dewi iyo bang ison bali baju Mandanga kato rupo itu menjawe badan diri son pilih bana dia baju nanelok kau nak sampai piti badan santi bekonyo abang tukang tangan dia. Bekonyo abang dia tukang tambah ba itu kato badan inyo lagala badan diri santi dewi lain dak ba abang menambah kato sampai son mengecek di malu abang ke masalah rugi mana jo dia ke 1 juta jo 2 juta dia abang indak ba apo nan santi mantan lamo abang dia Onan santi pacar lamo abang sayang abang kabake santi masih codolu jo dia masih codolu jo santi lunado baru ba Hosa manjak santi balaki jona lain abang dak ado pangana do dia kan dak manuka dak ado pangana ba cewek pangana bang santi ju dia Pangana bang santi ju na ado lain pado santi ba itu bana kato inyo coy itu kato ison tadi baru menjawe badan santi lai sabananyo bang kato abang lain dak abang mengecek marayu sajo lain dak abang baduto mandanga kato rupo itu Onde santi ya di abang pilihlah baju dulu nang kaelok beko awak jalan keluar mau tawa badu nak jale isi dia olah hati lah abang Nak jale isi di hati abang mendanga katoco itu bajunya ambil di si santi Oh salasai membali baju pai baduo badan inyo nyopai kelakang pasar do tampe duduk-duduknya orang minum-minum malah duduk inyo di sinan maotai inyo baduo lah surhat inyo kaduonyo saling maotai jo si son
Mama otai nyoba dua jo ison jadi abang semanjak santi balaki abang dak do bini terebang dak do abang mengganti terdoba itu sekali kato santi mandang kato dari santi onde dia kandung santi dia kalau nyoba dan dia diri abang semanjak santi balaki jona lain nan abang dak ado babini-bini pangana abang kasanti juo die mapangana abang lah kasanti juo ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu Lesa bana nyoko bang kato abang kato sampai son menjawe ndak ado di abang baduto tapi ko batu-batu santi ndak balaki do ndak ado santi banam punyo kamapai abang namu mambao dia badan santi ba itu sayang badan abang dia mandangnya kato rupo itu kota minta lah dia carai ke laki santi bulia barangke badan awak wak tinggalan negari Lubuk Pinang to tuju dia arah bangkau lu tinggalan bana Lubuk Pinang ku agak setahun 2 tahun ba itu bana kato ison mandanga kato coy itu tunggulah dulu bangga savanta bajanji santi gat sabulan jo 2 bulan kok tibo wakatu yo jangko nyo barang ke awak nambadu Oh mananga kato dari santi lasana ngati badan ison abang tunggu kato santi abang harapkan dia janji santi tumpak di badan diri abang kau tak jadi sayang yo santi nan abang indak kababini biar membujang sampai mati. Oba itu kato badannya buyung ison kato sampai nyo lepai bapisai nyo nambah 2 nyo sedang berjalan dari santi yo juo da inyo nantakana cuba mutan gak sabulan kini yo jo badan buyung kutai kotak jo ado kemajuan awak berisuk pai sajo barangke sajo dari rumah ditinggalan sajo buyung kutai Oh kenapa pengalihkan pakai Honda kotaknya ada kemajuan mbak itu kato hati Santi Dewi. Oh di sinan kalau kau dipandang inyo bajalan tarwi juo panek dek lamo di bajalan dek lamo bakal lamuan. Yo indah to bilang lamo bana sampai ke rumah badan nyonyo agian balanjo dari pasar ke bake mandi badan nyo. Oh
Kini komande laika mamasak mande sekali sinanyo pie senti dewi berpikir panjang dalam bilik Tuhan. Oh berpikir panjang dalam bilik itu kalau dipandangi ndak guna tuetong lamo ndak perlu dibilang lamo hanya kana kasadonyo kalau jo kutai awak manatap kutai manggali pakai onda kalau jo ison awak painyo ado pakai oto mewah otonyo jesananyo bau bisanya walari kamapai pado jois majoinyo buyong kutai nan sudagar panggaleikan manggaleikan pakai onda mambue ino ambo sajo Tuhan. O mambue inonyo ambo sajo ba itu kalau dipandang ndak guna toetong lamo ndak perlu dibilang lamo bana. O agak sajo di badan inyo maalun badannya tadi di sinan kalau dipandang ho inyo sadang dibilik dalam juo babalik kutai dari Manggale satu babalik dari Manggale onda talata di tampeknyo yo satu talata onda tadi kutai lanai ate rumah o duduk lah kutai di kurisi Tuhan. Oh duduklah kotainya di kursi awak duduk senti dewi bertanya de abang nangakan mana leabikan bang ni karanjang. Oh kata sampai kutai manjawe lama lang dia tiba di abang ndak ada baju abali gak sakete ikan ndak laku masih dalam karanjang ikan dia. Oh masih dalam keranjang ikan mananga katoco itu menyengui badan senti dewi nyopai ke bilik dalam. Oh pintunya kunci dari bilik satunya kunci dari bilik nang kutai kalau dipandang inyo masih duduk di ruangan. Oh masihnya duduk di ruangan nari bertambah petang ju masuklah kutai masuk bilik kutai nak bisa pintu tak kunci dari dalam Tuhan. Oh pintu berkuncinya dari dalam acaronyo kakak masuk ba itu para sayan kutai maimbau juo lambe onde dek kanduang senti dewi bukalah dia pintu nangko abang kapai mandi nan abang kaganti baju. Oh pintu alun jorang bukaan ndak ada pintunya buka tepaso sabah badan kutai pado bagadue sanjorayo Tuhan. Opado bagaduanyo hari kasanjo biala sabah badan awak ba itu bana katoinyo ndak guno toetong lamo ndak perlu dibilang lamo bana. Oh di sinan kalau dipandang basabah juo badan kutai duduk inyo di laman rumah duduk lainyo di pelanta.
Oh sadang duduk kutai Maroko juo sama seorang takana elok pai badan desi tuan. Oh takana elok badan desi takana elok Ibu Ghazali ba itu kalau dipandang kok desi ndak coy ko bapiti ndak bapiti sayangnya coy tujuh. Oh tapi kok upi Santi Dewi lain bana bantu stipenyo samanja indak pakai oto baru basifat pai Santi Dewi Tuhan. Oh baru basifat Santi Dewi ba itu kalau dipandangi ndak guna toetong lamo di sinan kalau kok dipandang. Oh agak di badan diriku taina malam semalam itu sainggonyo badan si kutai lalok bagole pai di palanta Tuhan. Olah lo bagolay nyo di palanta coy itu nasib badan inyo indak to bilang-bilang lamo ndak guno to etong lamo bana. Oh inyo tu lalo di palanta di sinan kalau dili agak saju di badan inyo. Di sinan kalau kok dipandang ndak paralu dietong lamo agak sajo inyo tu tadi nan malam semalam itu sakalo lalo hari siang. Paginya kalau dipandang nang kutai ala jago lalo inyo pai manggale Tuhan. Manggale kabalay lubut sanay ba itu kalau kok dipandang indak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana. Oh sadang manggale ke pasar lubut sanay indak disiko di palamo tibo di pasar lubut sanay ala turun ikan diona satu la turun ikan tadi. Yo mulai lainyo kamanggale nanikan ala bajuan antanyo malang anta mujud tapi la mujud di sikutai lainyo abi ikan kutai Tuhan. Olainyo abi ikan kutai ikan abi gale lawat tutui duduk di lapau nyo mangopi sedang mengopi tolataan. Oh balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggan badan kutai dolu bini jo anaknyo nak kekito sabui to japui jando jo anaknyo. Nambah namo si desi serato buyong Ghazali tumpak di badan diri Gaza. Oh anak tadaga diapanyo anak maimbau-imbau namo apa manangi badan diri desi onde nakkan wong Gaza naik. Coba acaronyo ibu kamancari apa kabacari awak ndak tahu Gazai tampe apa yona. Oh awak nak tahu dona tampe apa ba itu bana katoinyo ba acaronyo ibu cari apa entah kok lai besu apa datang kok lai tekana jo badan Gaza yona. Oh ba itu bana katoinyo di sinan kalau dipandang ndak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana.
Oh indak to etong lamo tinggal ninyo di sinan to japui badan buyung kutai paei. Oto japui badan buyung kutai maalun badan si kutai balik manggale badan inyo iyolah dari pas satu maka rumahnya. Oh satu babaliknya ke rumah ndak lama onda di bajalan sampailah onda ke rumah mintu iyo ke rumah badan Santi Dewi. Di sinan kalau kok dipandang talata onda di laman rumah inyo turun dari onda tarui kalabue rumah gadang paei. Otarui kalabuanyo rumah gadang satu tibo di labu rumah gadang di sinan kalau dipandangi. Hondak guna to etong lamo nak para lu to bilang lamo bana. Oh di sinan kalau kok dilihat ndak guna to etong lamo satu sampai kalabu rumah baca assalamualaikum menjawab mintu badaninyo. Waalaikumsalam kata mande Santi Dewi cukui jo ayahnya sekalian. Olah duduk kutai di kurisi satunya duduk di kurisi datanglah upie Santi Dewi Tuhan. Oh datanglah upie Santi Dewi satunya datang Santi Dewi bertanya kabake kutai dengan dia abang sabananya. Oleh ko abi bikan di karanjang lay abi kan di baku mandanga katoco itu insya Allah dia Tuhan menolong ariko rasaki ado. Lay abi kan di karanjang mandanga ikan lay abi nyobue anay temani talata aye di meja Tuhan. Oh talata ayah di meja ayah talata lah nyominum ayah di kutai. Oh sudah nyo ayah di minum nyo tarui kabilik dalam satu tibo di dalam bilik. Satu tibo dalam bilik inyolah mandi badan kutai selesai mandi badan kutai ukuran makan nak makan. Oh sudah makan kutai dipandang marokok kutai di lama rumah duduklah kutai di palanta bamanuang kutai olah di palalantai. Bamanuang kutai di palanta duduk bamanuang samoso. Orang sadang bamanuang yuo bakato badan Santi Dewi ndak ketidur ko kato Santi Dewi beko kunci lea pintu dari dalam. Onyo hari kare di Santi Dewi tepat so barangke badan kutai bagolai kutai naik rumah
Bagolek kutai naik rumah setola naik ati rumah nyotarui kabilik dalam. Oh satu tiba di dalam bilik na malam semalam itu ala tidur pae sarumahnya Tuhan. Yo ala tidur sarumahnya sekalo lalu hari siang apa tando hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam di kandang. Oh ndak siang hari de ayam ndak siang hari de murai batandonyo hari kakak siang badara badarum darum nitam yang rambalari. Kota singkok bantu nyuambun ampi katabi matoari Tuhan. Ampi katabi matoari nam pagi sepagi itu indah to bilang lamo. Yo tumpak di badan diri kutai barangke badan buyung kutai nyopai mencari ikan kamai nyo mencari ikan yo kapasi mungko oh barangke dari Lubuk Pinang menuju Pasir mungko jalan yo nama Ola badan si kutai. Oh jalan yonda badan kutai sedang di hati yonda juo. Oh tinggal sedang hati yonda to japui upi santi dewi. Oh dijapui upiak santi dewi maalun upiak santi dewi. Oh sedang di rumah badaninyo malaga badan santi dewi nyo bungkui pakaian elok-elok masuk lekas tas pakaian sedoado. Oh mengecek kama jo apa nyonde ama sarato apa dengan dia ama dengan apa. Oh kalau babaliak buyong kutai kaban ambo lapai ambo ndak niyo inyolai minta ancarai badan ambo mai. Oh minta ancarai ma badan ambo ba itu kato santi dewi mandanga kato rupo itu lasana ngati amanyo kalau itu nak nakabakaban. Oh kalau babaliak buyong kutai beko mande menyampaikan disuruh bawa kainnya kesadonyo disuruh jatuhkan talak sekalian naik. Ondak guna toetong lamo maalun saja badaninyo kalau nam badan dirinya
Disinan kalau dili barangke upi senti dewi yo kain nyoba wabiala barangke dari rumah Tuhan. Oh ala barangke nyoa dari rumah deklah barangke dari rumah disinan kalau kok dipandang hondak guna to etong lamo indak para ludo bilang lamo josia badan nyopai kiro jo ison mantan inyo Tuhan. Oke rojo ison mantan inyo barangke badan senti dewi baduo jo buyong ison lanai kate oto satu lanai ate oto nyoaran jalan ke Bangka Ulu balai barangke inyo baduo jalan baduo pakai oto Tuhan. Oh jalan badu pakai oto nak nyokana sikutai tinggal ba itu piak santi dewi nyotarwi joto badu jo sison disinan kalau dipandang indak to bilang lamo bana ndak guno dietong lamo tumpak di badan santi dewi sedang joto jo sison Tuhan. O sadang dia teoto jo sison painyo tuju arah ke Bangka Ulu lewat daerah muko menampu si pantai panjang yo ala tiba di bungo Tanjuang alanyo sampai ke Kaipu oto bajalan tarui juo dek lamo to di jalan sampai oto ke Bangka Ulu kironyo badan diri sonyo ado keluarganyo di daerah Bangka Ulu disinan kalau kita pandang nikah ison disinan jo santi dewi selesai nikah nambah duo dibaca doa selamat tumpaknyo ison jo santi dewi mangontraknyo di daerah Bangka Ulu basanang sanganang olainyo badu basanang nyoba duo antara santi dewi jo sison nanison mulai bau sao karano bamodala karano inyo punya modal basanang nyoba duo tinggal di kota Bangka Ulu onanison indah mako dilihat sedang basanang jo santi dewi tinggal di daerah Bangka Ulu to japui kutai galei ikan oto japui kutai sedang menggali ikan ladape ikan duo keranjang lanai ikan nyok sekutiko
Balikan sudah babalik dari muko-muko tentu menuju Lubuk Pinang di malu hati nak kaibo. Onam bedo jo anak bagunggang panjang panek dek lamun dah jalan onda berjalan tarwiju sampai ke daerah Lubuk Pinang tuan. Oh sampai ke daerah Lubuk Pinang, seto sampai ke daerah Lubuk Pinang, di sinan kalau kau dipandang. Oh nak guna to bilang lamu, nak para lu dietong lamu, di sinan kalau kau dili, maalun sajo badan inyo. Yo hari ada pukul ampe patang meningkat ke pukul 5 sampai ke rumah mintuonyo talata onda di laman rumah yo isikan banyak tuan. Oh iya baisinya ikan banyak di sinan kalau dipandang nanonda lata-lata. Oh maalun sajo badaninyo setelah tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawi ayah jo mande badan santi. Waalaikumsalam kata mande naik laku tai ate rumah tuan. Oh naik laku tai ate rumah badan sadang litak bana agak saja lun duduk badan kutai mengece apa badan santi dua jo mande sekalian. Oda ngala diang badan kutai mulai kepada yuang hari kini rumah ambo jalan tingkek juo tinggal rumah badan ambo. Hokok kainang nangkang sabui lah masuk ke atas kesadonyo ndak ada cie juo nan tinggal itu kain di labu bilik. Oh tumpak di anak badan ambo inyola barangke dari rumah dek ulah karajo badan buyung barangke anak badan ambo. Jadi mulai kepada hari kini rumah ambo janang pijaan jatuhkan tangala anak ambo yunge. Oh jatuhkan talayuang anak ambo caraikan anak ambo hari kini ambo ndak suka bantu itu gara-gara badanang di rumah anak ambo jauh jo ambo labi kain nyo baonyo nyo ndak nio katonyo badanang lai mangkonyo barangke dari rumah ba itu kato badaninyo. Oh kato sampai kutai menjawi onde mande sarato bapak kok batu badan santi ndak nio ambo asalambo nyo tunggu nyo minta carai bake ambo mande. Onyo minta carai kamu nanambo indah lo kekaberang mandanga kato rupo itu menjawi mande badan santi cukui jo bapak sekalian. Kini dah ngadiang di badan kutai cari tuang jan banyak juo mulai kapado hari kini jatuhkan tala anak ambo carikan badan santi dewi. Badanang barangke lalai dari siko ba itu bana kato mande mandanga kato co itu ibu hatinya badanku mutai tuan. Oh ibu
Boatinya badan kutai boati ndak kemain tepaso kain diambil nyo ambil kain kedake pintu bilik. O kain nyo bau sekutiku nyo jatuhkan talak sekali onde mandi sarato bapak kok lah turun nambo dari rumah lah barangke dari rumah nangko lah naik ambo ate rumah mati onda kalau lah tibo dake onda lah jalan onda badan ambo lah jatuh talak ambo cie mande. La jatuh talaknya ambo cie menanga katocu itu la sanang hati badan mande barangke kutai sekali. Ho satu barangke dari tempat mandi nyokain nala nyobao nyotarui ka onda tadi setola tibo dake onda wala nyoi duian onda sekali barangke kutai dari rumah badan Santi Dewi la jatuh tala inyo cie tuan. Ola jatuh tala inyo cie ala barangke badan inyo kamala kutai kakapai hari ado puku 6 sanyo nyo 7 lapau nandi lubuk pinang ditampe baranti nando luyu sampai la kutai kalapau tu talata onda di samping lapau ala la turunnya dari onda. Nangkain ala di bawah, nangkain batas ala di jinjang. Nak tanggung banyak nyobaban bakat to ete punyo kadai onde nak kandung kutai na Manga sampai baban aku sabab karanonyo mandanga katoco itu ndete nampunyo kadai lamalang timo diambo antara ambo josi santi ala bapisa badan kami la jatuh tala ambo cie santi barangke dari rumah mandenyo nama minta ancarai ndak lama perasaan ambo lambo jatuhkan tala cie mandanga kato dari badan kutai etek sagan dulu mangecean kalau jo itu ang nak kababini ndak juo badan ang kakak mambuet sansai kutai sajo na kamambuet sansai nak kutai sajo ba itu kato badan etek mandanga kato etek tadi lamo tamanuang badan kutai tapi jani tulo na ampikian. Oh ukuran mandi baola mandi ukuran makan baola makan jani tulo ampikian banyak lain pado itu kadipikian nampoko awa bau saona Oh di sinan kutai dipandang lah mandi badan diri kutai sudah mandi ganti pakaian nala tidur di kadai etek menunggu barisu hari balai di sinan kalau kok dipandang paginya kalau dilihat ala manggale badan kutai manggale ikannya di pasar tuan. Manggale ikannya di pasar ndak guna to bilang lamo ndak lamo bananya di manggale labi ikan badan kutai ikan nabi gale batu tui naik anyo karanjang kabakuon ndak satu naik karanjang tadi
nan baju masukan kabakon na dibungkui jo aso elo sepayo jan babaun na ikan ba itu bana badan kutai tuan ba itu bananyo badan kutai agak sajo di badan inyo kama onda nyuaran onda ke kampung menuju daerah kampung inyo si kutai itu asli anak pungasan. Oh tapi nyo di sinan kok diliek nyuaran onda balik ke nagari. Tak mungkin dijajak balai Lubuk Pinang biar di kampung belok balai tuan. Oh biar di kampung nyo belok balai pado di nagari nyo Lubuk Pinang membuat sansai awak sajo beko batamu balik jo Santi Dewi membuat andam badan sajo. Oh barang ke inyo pakai onda lape nagari Lubuk Pinang manampu tuma perbatasan setonyo lape perbatasan lati bonda di Silawi pae. Olah tibona di Silawi lape nagari si Silawi la nampak daerah tu daerah Sindang satu lape daerah Sindang nyotampu si Bukit Dado. Olah pe nagari Bukit Dado ala tibo di daerah Lunang di Malomato namu lalu awak balik bini la hilang lape nagari daerah Lunang. Olah tibonyo nda di Kumbuang awak pulang bini la hilang tepaso badan balik kampung tuan. Oh tepaso badan balik ke kampung lape nagari daerah Kumbuang menampu daerah Talang Kubu. Ho mangkonyo balik korma ke korong kampung dek mintu oh indak setuju. Oh lape nagari Talang Kubu latibo di pasar tapan dek mintu indak setuju tepaso anaknyo batinggalkan tuan. Olah penagari pasatapan latibo topak di Bukit Buai dek karanonyo bini tu awaknyo tinggalkan tepaso basa buit carai. Onda bajalan tarui juo ariado pukul 3 patang latibo di Sungai Murue la nampak sikelo awas tababang daerah Bukit Teme tibo di pasar Indopuro tuan. Tiba di pasar Indopuro nampaklah daerah Palobanda. Oto nda bajalan tarui juo ko oto rasa lisi lalu. Sadang bajalan nonda tadi dek lamo nda di jalan manampu daerah pai Lubuk Ubai tuan. Oman ampu daerahnya Lubuk Ubai nyo sadang baona juo di sinan kalau dipandang anta Malang antanyo muju ala Malang tibo di Sikutai. O balari anak ketek seorang tapik di laman rumah jandonyo bana satu balari anak ketek tersasak Kutai Marem.
O sato nyorem pa onda tu tadi onda nyorem stang la nyolapean nyogolean sajo onda tadi nyo semba nak ketik pak nambalari kiro nyo anak kutai bana tuan. Oke ronyo anaknyo aku taibana nambana mo buyuang gazali lapucek kutai memandangi di sinan nyo cali elo urang tapaki memandangi nyo sangko anak lekan nyo geser di onda tapi lai dapik nyo sembah di urang membawa onda. Ndak sangko orang masuk kutai ba itu kalau dipandang satonyo caliek di banyak kironyo kutai namanya bana untung saja ndak dapet musibah ayah manta anak pakai onda tapi dek sigap badan kutai lai dapet ondanya mana nyo sembah. Yo ndata golek marupo itu lapaca lampu badan onda setonyo anak lanyo dukung mencali anak sekutiko kironyo apa badan inyo menangi buyuang gazali tuan. Oh mananginyo abuyuang gazali onde apa sayang jo gazala mo bana papa balik lamo bana wak bertamu di mako badan diri apa mako apa nak balik dopa. Oh mangko apa nak pulang mencali anak menangi kato badannya buyuang tu kutai tadi onde nak luang gazali. Oh mangko apa nak balik apa manggale belok jauh nak Oh apa manggale nak belok jauh ba itu bana kato kutai anak menangi juo menangi didukungan apa nyonde apa sayang juga zayo pa. Oh apa jan jauh juo lain apa dari Gaza jan jauh juo dari rumah membana Gaza pakai apa salamu apa jauh di rumah apa dengan bana yo pa. Oh Gaza tadaga pakai apa jan apa jauh juo jo Gaza apa salamonyo Tuhan. Jo gazali apa salamonyo mandanga kato rupo itu anaknyo bau na ye ate rumahnya imbau badan bininyo iyo lah jando darinyo. Oh kalua badan desi tadi kiro ayah anaknyo nama nukuang anak baru bakato badan desi lai tekan abang jo anak yo bang. Holai inge bang abang jo anak yo bang lai anak bercalik juo kato desi nak tekana lai abang jo anak do bang. Oh tapi lai jo abang tekana anak kok lai bercalik jo bang badan anak lapet tadaga bang anak awak Tuhan. Olah peta daga anak awak ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu ndak ada jawaban do badan diri kutai ba acaronyo kamanjawe awak iyo salah kabini. Oh di sinan kalau kok dipandang nyo caliek di badan desi nyo bue ana ye sagale minumlah dolu badan abang codolu juo sayang desi talata aye duo gale.
Sagale jale aye putih, sagale jale nyo tumanyo aye mani, talata di hadapan kutai, minumlah aye bangai, nan talata yo bang. Oh minumlah aye bang nan talata ba itu bana katoinyo ndak lama kita bilangkan ndak guna to etong lama bana di sinan kalau kok dipandang. Oh agak sajolah di badan ninyo, maalun badan ninyo tadi kalau nam badan diri kutai. Oh nana ye lah nyo minum nyo calik di badan esi kiro manggale pakai onda de abang sayang jo esi lah jo onda abang manggale. Olah pakai onda abang manggale matu oto badan awak ayolah nyo tarik bang dirang showroom lah nyo ambil oto di dialer yo bang. Mangko jona bang manggale ba itu kato pai badan desi tuan. Orang banyak mendengar sawa katu itu nang kutai ndak menjawab nyuabean ondana naba batagaan di sinan kalau dilihat sehinggonyo badan diri kutai ndak abi aye de inyo. Abang barangke dulu dia kepungasan besok abang ulang anak balik mandang apa nyo kakapai bagayu badan. Oh si Gazali opai onde apa sayang jo Gaza opa. Oh jangan tinggal pa badan Gazali awak pai kamapa. Jangan tinggal pai badan Gaza tuan. Oh jangan tinggal pa badan Gaza anak bagayui di kakinya bagayui anak di tangan bakato badan pa badan kutai nyodukuang anak babali. Onde Gazalina anak apa ndak apa meninggal Gaza gapapai manggale gak sabanta mencarikan untuk gale beko apa balik ke rumah. Oh beko apa nak pulang ke rumah ba itu bana kato badan kutai mandang kato rupo itu jawapan badan anak. Onde apa dengan bana ko iyo apa manggale Gaza pai jo badan apa Gaza batengge di belakang ba itu bana katoinyo. Apa baola onda di apa baola onda nako Gaza duduk di baku ikan ba itu kato badan anak tuan. Oba itu katonyo badan anak di sinan kalau kau dipandang taman uang Gazali ma badan dirinya mandang kato anaknya dukung anak ke dalam balik. Baru bakat orang keliling onde nak kandung kutai na coiko manjonyo anak coiko elok badan anak taniat juang nak jauh dari anak kok dapet kandak badan kami. Babalik ang balik jo si desi pulang balik badan ang cobiaso nikah babalik hari kini budi babalik ang cobiaso. Oh abe anak dengan bini jangan ubili nak peturian kamaju buyung kapai coy koca dia badan anak yuang
Oco eko cadie mana badan anak menanga kato rupo itu disinan kalau dipandang onde dengan lah diete bukan dak namu ambo balik ote Wanta kodesi kondak namu menarimu ambo ndak suko membawa pulang tapi kok suko te membawa balik kok salam bo salamu nangko salana ambo minta maaf yote oh ambo karajo nak kadi ulang-ulang lai ambo batu te membina anak untuk membina rumah tangga Tuhan. Oh untuk membina rumah tangga menanga kato rupo itu menjawe badan diri desi onde abang dangakan bana lesa batu-batu abang kesadar lesa batu abang ketobat ndak babue perangai abang oh kato sampai serupo itu nyo ambil tangan diri desi onde dia kandung desi abang iyolah ibu di Gazali kok lai abang batarimu abang babali indak jo desi abang bajanji jonan satu abang bajanji parangai indak kababue batu-batu menggadangkan anak iyo abang kandak bau sao ndak kabau ulang do dia dua kali Tuhan. Ndak kabau ulang do dia dua kali mandanga kato dari ayah anaknya Anandesi kalau dilie barangke nyo dari ate rumah nyo pai ke karanjang ikan nyo cali dalam karanjang ikan ado baju badan kutai kau nyo ambil baju badan kutai nyo bawa ke ate rumah mandilah dulu badan abang yo bang oh mandilah bang dulu co biaso malagak lah balik elok-elok rambut nam panjang tolong cuku beko babalik badan awak bang Beko balik kita balik co biaso mendanga kato dari desi yo lain namu menarimo bajunya naik anak te rumah nak tabah dosa nang hati kutai kau di sinan kalau kau dilihat mandilah badan diri kutai nyo ganti baju jonanelo ari batambah petang juo dijapui petigo membalian babali inyo josi desi Tuhan. Oh babalik lah kutai nyo ajo si dek lasai nyo babalik lah nyo ketahui balik di namanya lah tahu orang nama samu antara desi jo si kutai lah babalik nyo babalik lah wujud bantu biasa orang lah tahu kasadonyo Tuhan. Oh orang lah tahu pak kasadonyo ba itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lamo oh ndak perlu dibilang lamo bana disiko kalau dipandang de inyo ala babalik bayo iyo nambah duo bayo iyo jo anaknyo cukui jo badan nupi desi Tuhan. Oh cukui jo badan diri desi de ala bagalak-galak lanyo bina balik rumah tanggo oh tumpak di badan diri kutai ndak ado manggalekan lai manggale di rumah nyo baduo akar ajo badan kutai
Lama gale si minyak bensin di lapau du sajo inyo duduk di kadai di rumah sajo 100 jo anak sekalian. Labas sanang-sanang nyo balik 3 baranak bayi yo iyo badan inyo kutai sumbayang rajin pulo lanyo dirikan solat balik Tuhan. Lanyo dirikan solat balik la rukun rumah tanggonyo la damai bantu biasa ba itu inyo sekutiko de alainyo rukun babalik aman tentram baru mas tanggo awak di sinan kok dilie de inyo ala samparono la bayo iyo sayo sakato badan inyo kailie samo kailie kamudie samo kamudie kawaru samo kawaru la sarang kuenyo liek nambak dayung ala saranta nambak gala ala sasusun nambak siri ala sekabe nambak kayu Hosacio inyo sabantu ayam saingyo sakato badan inyo de inyo ala damai balik ke toko balik la baju dapet marekan 3 eto sainggo iko kabajo si desi jo kutai dulu besuk-besuknyo sambung pulo Tuhan. Orang minta kabar rang dialai rami de anak rang ditolen kambang labungo dalam rimbo Hoko ingin dikabar buyung kutai calik la YouTube Sinar Padang official di sinan adoma olah kasado